Ne yaşadık lan öyle? Ne oldu öyle? Arka kaydı benim, gördün mü? Arka kaydı benim diyorum, gördün mü? Niye öyle oldu? Yol bozuk da ondan mı? Yol bozuk da ondan mı acaba? Arka kaydı benim ya. Aynen. Böyle bir 8 yaptı ya. Şöyle bir yaptı. Yalpa yaptı da. Çukur böyle. Çukur diye mi? Tamam, yoksa ıslak yağ falan yoktu yani. Vallahi dedim, ne oldu acaba? Allah Allah. Ya yolda da şey vardı. Lamprilik vardı. Hüseyin abi alamadı, çıktı. Mustafa abi de alamadı virajı. Vay. İlk defa düzgün viraj aldım, hem de böyle keskin. Hüseyin abi karşıya gitti. Allah'tan araba gelmiyor bak. Problem yani. Allah Hüseyin. Karşı patikaları yalaya gitti valla. Bazen ben de yapıyorum bunu. Vay, ne yılan yaptık be. Hüseyin abi genişten alma. Hadi genişten ben de alayım. Al bak, ben de çıktım yoldan. Ha, bir yılan daha. Mustafa abi de benden beter çıktılar. Hüseyin abi. Alright. İşte aşağı inerken 31'e indiririm ben onu.
Şimdi ortada fırladı.
Ulan bir şeyler tıslıyor muslıyor, yılanlar mı var, ne var? Cırrı böceği mi? Orman kaliteli bir orman yani. Şuraya bak abi. Mahsus yavaş gidiyorum ki güzel kayıtlar alayım diye böyle. Bakanım buradan aşağı gideceğiz, geriye dönmeyeceğiz, rahat ol. Ha, aşağı mı gideceğiz? Yalova'ya mı gideceğiz? Buradan geri dönmek yok. İyi. Zaten dönülmez ya. Bayağı geldik be. Önlü arkalı yaparız. Aha. He?